Ҫынра пӗтӗмпех илемлӗ пулмалла: сӑн-пит те, ҫи-пуҫ та, чун та, шухӑш та, тенӗ классик. Чӑваш эстрада юрӑҫи Типшӗм Сашук унпа пӗр сӑмахсӑр килӗшет. Таса та сывӑ пурӑнма, ыттисене те хавхалантарма тӑрӑшать. Хӑйӗн пултарулӑхӗпе тата, паллах, тӗслӗхӗпе. «Аван-и» телепрограммӑн черетлӗ кӑларӑмӗ эфира ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗнче 19 сехетре тухать.